Ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơ̆ng mông anai, mơi hmâo dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng lĕ biă. Tơña kơ bruă pul Yuan ñu rŭng hăng ană ƀôn sang ta ƀă jĕ. Anŭn tơlơi rŭng ană ƀôn sang ta yơh, yua hiư̆m pă, pơ Yuan ñu rơtuh rơbâo lĕ, ñu ƀu rŭng ôh wa ñu. Pơ ană ƀôn sang ta dua klâo čô đôč, ñu yua dân tộc thiểu số. Yua hơget lĕ ñu rŭng pơmă kơ ană ƀôn sang ta lĕ tui ƀuh tơlơi phiăn ñu dŏ rŭng hă anai wa ñu. Snăn wa ñu, snăn tơlơi rŭng anai. Ta mơnuih pô lăn anai, mơnuih pô čar. Pô lăn ta anŭn, ană Yuan ñu laĭ anŭn, dŏ Tây Nguyên lah. 52.000 kilômet vuông. Abih kơ Yuan ñu yơh. Ta čang ngă sang anŭn ñu mă dêh čŭ. Ta ngă hma anŭn ñu mă kơ lŏk khăt hơjih ană phê ta. Sĭ thâo lŏ hmâo tơlơi hơdip, thâo lŏ hmâo tơlơi dưi. Ih ƀuh yơh. Prĕ khăt ană phê ta anŭn ta hưn anŭn tui anŭn thâo bĭt. Thâo bĭt quốc tế, hưn quốc tế, ih ƀuh yơh. Prĕ ta đaŏ Ơi Adai anŭn mơ̆ brơi đaŏ ôh sĕ mrui mơ̆n ti Gia Lai, ih ƀuh yơh. Ih đaŏ Đêga, ih đaŏ Phản Động, ih đaŏ kơ Mi, kơ Prăng, ih đaŏ Fulro. Brơi hlơi cộng sản anai kơ, hlơi dŏ miền Nam, Việt Nam anai kơ, đaŏ hiam, đaŏ ang. Anŭn lah. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing ta hưn yơh. Ta hưn anŭn tăm ñu rŭng yơh. Mơ̆ kơnơ̆ng hưn dêh, ană sĕ si ƀiă anai anŭn mùng 4 mùng 5 tháng 2 anai. Washington arăng lŏ triệu tập Việt Nam dơ̆ng lĕ các nước trên thế giới. Nao tơ Nhà Trắng anŭn. Tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ñe. Ƀuh yơh. Anŭn yơh ñu rŭng. Lĕ anŭn arăng lŏ ih mŭt dơ̆ng mơ̆ mơnuih pô lăn người bản địa. Pơ ih laĭ, mơ̆ hmâo mơnuih pô lăn. Pô lăn ƀôn Ma Thuột hlơi ƀing anŭn. Anŭn čư̆ anŭn ia. Hlơi ƀing anŭn. Anŭn lăn Êđê, lăn Jrai, lăn Mnông. Pơ ih laĭ mơ̆ hmâo ñu mơnuih pô lăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing ñu rŭng. Ñu rŭng lĕ. Tơdah ñu ư arăng laĭ mơnuih pô lăn. Ñu mơ̆ hmâo čar ôh. Hmâo čar dah. Djŏ čar ih ôh anai čar Êđê. Arăng giải thể đảng cộng sản ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀôdah ñu mơ̆ ư anai lĕ, arăng mơ̆ gưt arăng lŏ iâu. Lĕ djŏ arăng iâu kơnơ̆ng arăng iâu lu mta sĕ si bruă. Ñu mă ih kuñ kơntap anai. Bruă tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ñe anai. Ti Nhà Trắng ăt. Nao tơ mlan dua anai. Ih ƀuh yơh. Dŏ anŭn ñu rŭng mă ai tăm yơh. Sĭ ñu rŭng lĕ, ñu laĭ ih kâo ta ƀơi anai dŏ pă ma năm čuh ta anai, pher wa pher anai. Phản động. Ñu rŭng phản động lĕ. Ƀing ƀlŏr ñu laĭ, ƀing phản động ñu laĭ ƀuh yơh. Ta mơ̆ hưn anŭn lĕ thâo, ta hưn anŭn kơ ñu sĕ lĕ, ôi, ƀôn sang ah, găp djuai ah, Yuan čuk sang kâo, Yuan mă lăn kâo, laĭ ƀuh dŏ drơi đăng ƀuh yơh, drơi đăng. Pơ ñu laĭ mơ̆ tôm ngă čat, mơ̆ tôm čuk pưk, mơ̆ tôm čuk sang, mơ̆ tôm krư̆ đăl. Ƀơi ma čô anŭn ƀuh yơh. Rah lan blon, rah lan thi gơ̆ ƀuh yơh. Gơ̆ laĭ, mơi lui yơh, mơi mơ̆ lŏ nao, gơ̆ laĭ. Gơ̆ đaŏ ih yơh, hŏng cộng sản anai, hŏng Hồ Chí Minh yơh, đaŏ nhà nước tốt lắm, tốt lắm, gơ̆ laĭ ƀuh yơh. Mơ̆ gơ̆ mơ̆ laĭ yơh anŭn ñu mă krư̆. Anŭn yơh. Jăk anai. Đảng Bác Hồ tê lĕ jăk, lăn Gia Lai abih mliệt hiao. Mliệt lĕ. Hoàng Anh Gia Lai mă abih lĕ lăn ti tỉnh Gia Lai ƀuh yơh. Ngă đang su anai, chăn nuôi bò sữa anai, ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn, chăn nuôi dŏ heo anai, mấy chục nghìn con, hoặc là hai mươi mấy nghìn con. Ñu rông ti anŏ plei tơnŭ. Ea, ŭn ñu plĕ tơ kŏ ea, plĕ tơ anŏ lŏ hma ƀôn sang. Ƀôn sang thâo yua. Abih mơdê, lŏ hmâo ea mơnăm lŏ hmâo anŭn. Čŏk hia, ƀu krao, anŭn. Anŭn yơh ñu rŭng. Ñu rŭng. Ñu rŭng lĕ jing cộng đồng quốc tế iâu ñu. Ñu rŭng lĕ jing hmâo đơn sĕ si drơi trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Snăn yơh Liên Hợp Quốc arăng iâu ñu, arăng êmuh ñu. Lĕ arăng êmuh ñu, arăng srăng mkra vấn đề anŭn. Ñu djai bum ƀôn yă anai, ñu mă krư̆ ih kuñ ƀôn dap anai, ñu mă krư̆ ih vô anai anai. Ñu mă krư̆ msĕ si ih krĕč ƀôn yă anai, khua pô pơtô anai blang anai, lu lĭt lu lĭn ƀơi Gia Lai anŭn Dak Lak yơh. Anŭn ñu rŭng anŭn wa ñu. Bơ tơdah ñu mơ̆ hmâo hmư̆ ôh tơlơi arăng. Arăng srăng hmâo biện pháp. Bi tơdah ñu hmư̆ tơlơi arăng lĕ ñu luč lăn čar. Ti lăn ñu nao, ñu rŭng yơh. Snăn wa ñu, mất đảng, mất đảng, mất nước ta jing. Mất đảng, mất nước, mất tất cả. Tất cả. Hai bàn tay trắng. Bơ tơdah ñu mất, či ngă arăng iâu mơnuih ñu, mơnuih kơ arăng iâu ñu tơ̆ ih ƀuh. Mơnuih vô gia cư hă, mơnuih hiư̆m pă lĕ arăng yap ñu tơ ñu. Tơ ñu hă? Ñu mất đảng, mất nước anŭn lĕ, tơ ñu anŭn lĕ jing sĕ si dŏ cộng sản, dŏ hŏng Nguyễn Văn Thiệu anai jing. Anŭn jing. Nguyễn Văn Thiệu thắng lĕ. Jing lĕ, ñu luč. Ñu thắng lĕ, Nguyễn Văn Thiệu luč. Thiệu luč. Thắng làm vua, thua làm giặc. Mất, tức là mất tất cả, mất trắng ấy, ñu chỉ là nô lệ. Hlơi thắng anŭn jing. Pô anŭn hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi lãnh đạo ấy jing. Ñu thắng lĕ, sa lĕ. Ñu dưi lãnh đạo. Ñu dưi pha ñu yơh lŏn čar. Tơdah ñu thua lĕ, lĕ pô thua lĕ. Ñu laĭ thua lăm giặc, nô lệ, lĕ anŭn lĕ ñu djai jing. Tan nát, mơsĕ snăn. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih, dua mơi wa ih Thanh ñu, tơlơi yơh lĕ, anŭn ñu ih ƀuh klă mơ̆, thâo ten, tơlơi yơh lĕ anai. Abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi anai lĕ jing Yuan ñu rŭng pơmă. Huĭ yap mơnuih ƀôn sang ta lĕ jing mơnuih hmâo pô lŏn. Pơ ñu dah ñu ơ hĕ djai mơ̆, pơ dah ñu ƀu ơ djai mơ̆. Yua tơlơi anŭn ñu ơ ƀu ơ anai jing ñu thâo nao ngă ôh jing. Ñu chịu dŏ măt nanao yơh tơlơi anai mĕt wa. Yơh lĕ. Yua anŭn ră anai ta lu ayŏng adơi ƀôn sang ta wĕ, lui wĕ, lui wĕ ngă. Ră anai Yuan lu lah, Yuan rơgơi lĕ Yuan kơnơ̆ng hmâo ôh mĕt wa. Rơgơi, rơgơi tơ ñu dăng tơ ñu. Lu, lu dăng tơ ñu ƀu djơ̆ hăng ta ôh. Yua ta kơ lah ta ƀu hmâo xâm lược xâm lăng, ta ƀu hmâo anai phi pô Hà Nội, anai mă lŏn tih anai ôh ta jing mơnuih pơphun lŏn la. Yua tơlơi anŭn yơh hă anai ñu djăp tăt, ñu huĭ mă ană ƀôn sang ta đaŏ kơ Ơi Adai tŭ kual hơjăn. Pơ ta ƀuh anai đưm đă hlâo ñu huĭ ƀu kơnơ̆ng Mi anai yơh, kơnơ̆ng Prăng. Ñu huĭ. Ră anai kơ ñu huĭ, ñu huĭ kơ tơlơi đaŏ đôč. Kơnơ̆ng amen pơ sang ñu huĭ mơ̆ mĕt wa. Ka ƀu lĕ ôh lu, kơnơ̆ng amen đôč ta ka djă phao anai. Ka djă phao. Mơ̆ng Liên Hợp Quốc ră bật đèn xanh lĕ mơ̆ng anŭn ñu đuaĭ djăp ƀu hmâo djă lĕ mĕt wa. Anai mơi ta kơnơ̆ng ñu amen ñu rŭng lĕ mơ̆. Rŭng lĕ mơ̆. Amen đôč ñu rŭng mơ̆. Yua anŭn ta tơlơi anai ih sem lăng kơ abih bang bruă hơdră. Tơlơi Yuan ñu djai, ƀu djơ̆ ñu djai, yua ñu kơtang kơ ñu, kơ ôh. Ñu djai eh ñu pô jing. Ñu juă ñu eh ñu. Či mơi hiư̆m lĕ, ngă mơi ruă wĭt lĕ eh anai. Eh ñu pô ñu rĭm ñu nao hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc ñu kĭ, kĭ, kĭ nao nao yơh kĭ kơ dih arăng mă, nao ñu kĭ anai yơh arăng tưm tơ ñu. Tơ ñu thâo. Tơ ñu lŏ tui. Anŭn juă eh ñu pô jing. Či juă eh ñu pô. Tơ anŭn ba ñu. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn đơ cộng sản anai lŏ čăt tlao ai wa. Tlao lah. Si mă tlao, sa ih laĭ anŭn, ngăn hal tuč si jing ñu juă eh ñu pô, ñu ƀơ̆ng eh ñu pô. Jing ñu pô mơ̆ juă eh ñu pô. Jih jang tơlơi ñu blŭ, jih jang tơlơi ñu ngă jing hoàn toàn dŏ luar sa. Yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn, ih ƀuh lĕ si dŏ ñu ƀuăn hŏ arăng si ngă. Ñu laĭ lĕ, tơlơi đaŏ ih ngă yơh, thực thi nhân quyền lĕ ñu lĕ. Thực thi nhân quyền. Ih ngă yơh, ih ngă. Bơ arăng laĭ ih ngă lĕ ih ngă ih ti, arăng ti. Anŭn yơh. Ti anŏ ih čang đaŏ, hmâo mục sư, hă, hmâo mục sư, ti anŏ ih čang dŏ, ti anŏ ih ƀĭt ƀĭn, arăng không thành vấn đề, arăng mă yap ôh. Kơ lĕ tín ngưỡng anai yơh. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Tự do ngôn luận, tự do phát biểu. Ƀiădah lĕ ñu dê lĕ, ih ngă mơ̆ ƀiădah lĕ, mă pơdjai hĕ khua pô pơtô, ih ƀu ƀuh yă kơ ƀuh yơh. Ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk, tơ ih ngă. Ih ƀuh yơh. Snăn jing arăng ih ƀuh ñu lĕ, ñu laĭ ih ngă, lĕ ih ƀuh ñu lĕ, ñu laĭ phung vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự, ih ƀuh yơh. Ti djŏ, mơ̆ djŏ ôh. Kơ ngă mă pă pă dong, ngă mă ƀu khuôn khổ ñu dong. Khuôn khổ pháp luật. Si ngă tơlơi ngă anai yơh. Anai. Kơ ƀu djơ̆ ƀơi anăm ôh tơlơi anai. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn jing arăng lŏ ih ƀuh wĭt ñu dŏ anŭn. Ñu pia arăng rà soát. Dŏ cái phiên điều trần. Arăng ih ƀuh ñu. Brơi ñu trả lời. Ñu sắp xếp mă dŏ trả lời ñu pô, đọc luật ñu pô, brơi arăng hmư̆. Arăng laĭ dŏ anai mơi quá thừa biết. Mơi luật mơi. Ih gao hĭn kơ luật ih. Thâo blŭ. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn ƀuh sĕ dŏ aduôn Mary Lawlor laĭ. Ih laĭ ih ngă brơi mơi nao lăng. Ih hĭ lĕ tơ anai jăk snăk. Mơi nao trŭn ti Trung Phần Cao Nguyên. Mơi nao trŭn ti Hà Nội. Hă tui. Tơ ñu brơi. Mơ̆ brơi ôh. Ih ƀuh yơh anai, chứng tỏ là mơ̆ hmâo tơlơi ih ngă. Chứng tỏ ih ngă jhat kơ phung mơ̆ng tơña. Ih tŭ krư̆, ih tŭ pĭm yê ƀuh yơh. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn đơ Yuan anŭn jing pŭt ñu, tơlơi luar ñu, tơlơi ngă ñu. Ala čar rŏng lŏn phung ƀut čar gŭm arăng dơ̆ng hmao jing. Ƀuh lĕ jing. Dơ̆ng hmao. Anai sĕ si hrơi anai drơi ƀuh ih kuñ mơtam anai yơh. Bơ ih laĭ ñu pirate, ih brơi bằng chứng mơ̆ hmâo. Lah. Bah. Si ngă ih mă ñu mơ̆ hmâo ôh, ñu laĭ Thái Lan laĭ, kơ mă ñu xâm nhập bất hợp pháp, sa, dua lĕ đồn trú qua ngày. Bơ ñu tŭ ư Liên Hiệp Quốc, đồn văn phòng ấy. Văn phòng Liên Hiệp Quốc, văn phòng của ƀut čar gŭm tơ anai lĕ, ñu phải chấp nhận nuih arăng. Dŭm thŭn arăng dŏ, 10 thŭn, 20 thŭn, ƀu yơh kăn dua mă. Anŭn tơ ih hăng kâo dih, ƀu nao yua kơ tơ hă anai đa anai yơh. Ih ƀuh mă abih mă čar gŭm mơ̆. Anai, anŭn drơi ƀuh ñu soh hŏ hơdră phiăn arăng jing. Snăn arăng srăng chất vấn ñu ti mùng 4, mùng 5 tháng 2, tháng 2 năm nay. 2025. Wăt Thái Lan, wăt Việt Nam, ih ƀuh yơh. Snăn kơnhal tuč sĕ ih laĭ ñu djăt kơ eh ñu, ñu juă eh ñu. Ñu djai kơ eh ñu, ñu djai kơ klei luar ñu, ih ƀuh yơh. Snăn ñu mĭn ñu luar anŭn čŏk yơh. Ñu luar čŏk yơh. Arăng mâo hmao ôh, anŭn dŏ arăng brơi gơ̆, brơi ñu dưi ngă, brơi ñu dưi hmao. Ƀu dŏ arăng mâo brơi anŭn ñu mâo dưi ôh. Ñu mâo dưi ôh. Snăn drơi kơ lăng anŭn dŏ ƀiă. Tơnăm anai mlan dua anai. Ƀuh yơh. Laih anŭn si ngă bước tiếp theo tơdah sa, ñu ba wĭt Y Quynh hŏ. Dua, si ngă jih jang tơlơi dŏ, ñu bi djai phung đaŏ. Ôh, ih bum arăng lač nanao. Bum mơ̆n yă, ƀuh yơh. Djai dih mơ̆. Anŭn, snăn yơh. Ñu mâo jing ai mang ôh. Kơnhal tuč. Ñu pia ih rah phung pă čô ană Aê Diê. Ñu srăng đĭ nao ti dê. Djăp mơnuih mơ̆ yơh. Đĭ nao ti dê. Tar la čar rŏng lŏn arăng thâo laih. Laih ih rah đĭ nao ti dê. Aê Diê ñu mâo klei mơyang. Aê Diê srăng phat đĭ ñu ƀuh yơh. Si ngă ih bi mdjiê ñu khua pô mtô. Ih mĭn khua pô mtô ih bi mdjiê. Anŭn yơh. Yua dŏ ñu ngă mâo mâo dŏ ngă ôh. Mil tơdah ka lač ôh drơi đaŏ hŏ, drơi đaŏ anŭn lĕ anŭn. Kâo mâo klei đaŏ ƀiădah anŭn kâo ăt yơh, ƀiădah dŏ klei mơ̆ djŏ anŭn kâo kăn čăk čŏng lĕ mơ̆. Ñu ngă drơi huĭ kơ Aê Diê. Anŭn yơh. Bơ mục sư ƀa jai ñu mục sư. Snăn ñu rất nghiêm ngặt kơ luật dŏ, luật dŏ ñu pia dŏ, ih čal ñu dŏ anai, čal ñu dŏ anŭn čal nuk na anai, Yuăn klin anai. Ñu mâo mâo klei soh ñu dih. Anŭn yơh. Anŭn ih bi mdjiê ñu Aê Diê ñu yôm săk ưn. Wăt Aê Diê, wăt anak mơnuih ƀuh yơh. Ƀuh ñu lač. Aê Diê, ti anôk Aê Diê, Aê Diê dŏ ƀơi mơnuih. Ti dlông čŏng čư̆, mâo dah hlăm troh yui klei djiê, tơ anŭn Aê Diê lĕ. Ih mâo huĭ ôh. Ih ƀuh yơh. Aê Diê ñu dŏ jum dar ih. Tơdah ih đaŏ Aê Diê. Ñu mgang ih. Snăn yơh, ƀiădah tơdah ih ngă jhat. Pô ih bi mdjiê anŭn, ih rah pô pă ñu srăng đĭ nao ti dê. Aê Diê srăng rŭ nua. Čar ih luč, ih srăng djiê. Anŭn anai gơ̆ Yuăn klin pơblang. Snăn wa ñu. Tơ anŭn, mih pang met wa ih ƀuôn sang tơ ayŏng tơ kơmơi tlaih čun, ih ƀuh laih tŭm klô kơ Yuăn anai djiê yua kơ eh ñu. Djiê kơ eh. Sĭt ngă tơ pơr eh ñu dih. Hrơi tơm brơi blan dih ñu kơtang ñu lač. Čăm anai lĕ giăm hrơi laih. Blan dua anai ih srăng ƀuh met wa. Kơ tơlơi arăng iâu yua trăn anih, ta Nha Trang. Nha Trang. Kơ tơlơi juăt kơ bruă ană ƀuôn sang ñu mă čăm ƀing lĕ mă kơ lŭm đa bruă pơkŏn. Anŭn mông anai hlâo mjưh mông met wa, hlâo mjưh tơ ayŏng tơ kơmơi bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng grăp hrơi mông. Rơkâo tơ ih, kah pha pơlŭm mơnuih, thâo tơlơi Jrai New Free anai grăp hrơi mông. Bơni ƀuôn sang khăp ing. Lač čăk lu.